magnano bonsoir atsika jiaby namako Facebook mpanaraka zato tsy ataoko lava makoragna fa za mekimeky bon iaragna mahita moa tany misy za à Dubaï za à Dubaï anareo tsy marigny raha mipôfaka tsy marigny olo milomay tsy marigny olo we zanare vonjeo hoe tsisy i à Dubaï tsisy raha regninareo feo karakory tsy ino mara tiako aviagna fa za zio fa mandrapa arivariva io folo 11 amin'ny olona agna defa message aminakazy io mivolagna hoe karakory grève à Dubaï la grève ao zegny anao ma tsy ody anao zegny hoe zava Dubaï maro amin'olo amin'ny Facebook magnaparitika info tsy marigny ary misy olo mpagnano vaovao Madagasikara ao magnaparitika vaovao tsy marigny za misy mizaha publication image tsy haiko amin'ny film tsy haiko image boka amin'ny la guerre tsy haiko tamin'ny imbiagna publiendro ampiarandro fa ty tsisy la grève zegny tsisy nino la famille boka tegna andianany message en direct nakaty mitsôfo zegny misy tsy nandifasako message fa nisy nandifasako message ndraiky oui anareo za miasa loha fa aty tsisy la grève zegny aty tsisy la grève zegny azaveko aminareo boka ino naviany hoe olo jiaby noawawa mikasiky la grève ito à Dubaï ity ndraiky fitiavana ndraiky fitadiavagna laza zegny a Madagasikara fa magnaboaka info tsisy marigny raha jiaby ambarambarandreo a Madagasikara ary anareo koa mizaha tsara aminany io gasy fo mipublier raha io mbala gasy fo mipublier hoe image raiky capturena vidéo zegny misy arabo magnano publication vidéo le vidéo réel tamin'le latsany ile bomby latsany le bomby amin'ny hôtel igny zegny fa presque capture gasy fo mba voleza toetragny gasy ndraiky fitiavan-drany efa tsisy raha marigny raha to jusque artiste fa malaza mbola magnano publication bête tsy marigny karaha io mampahinino manjary mialamboetry saigny ray aman-drenin'olo jiaby zio a Madagasikara igny le tsy mahay iny situation iaignany zanana aty ohatra misy la famille aty tsy voatery zany ka misy vadinao aty ohatra tsy haiko miasa saigny hoe karakory mi raha zegny agny nefa ty tsisy la grève zegny izy boka io marigny raha mipôfaka anareo io marigny ino anareo io amin'ny ville za io tsisy raha mipôfaka zegny olo jiaby calme tranquille mandry tômobily tranquille tsisy nino karaha ty zegny le raha nisy Iran ndraiky Israely boka miady raha fa ela be reo tsy fankahazo reo miady ireo nisy nampiany États-Unis mba tsy kapokapoko za zegny mba haza tsy kapokapoko tsy ho hazo raha tsy marigny eto koa amin'ny ankapobeny fo izy hoe Israel ndraiky Iran miady nampiany États-Unis tsy haiko io amindreo namby Israel ndraiky mety nampiany États-Unis de nagnandefa ino mifamaly anareo boka karakory zegny resaka hady zegny mifamaly de izy koa izy fanagnano karaha igny zegny ireo nagnandefa enao boka fitaovam-piadina tsy karaha Madagasikara zegny mila lomeo ty hoe ty tifitra fa ireo nagnandefa raha agnabo agny nitifitra agnabo agny ireo koa fa nitifitra tagnabo tagny igny nandalo ta Dubaï zegny tsy haiko sa ino agnaran'zay misila sa ino i raha mipôfaka igny nandalo ta Dubaï vu que Dubaï agnisan'ny firenena tsy haiko sa ino matanjaka maro olo heto ary misy vola ireo miproteste tanànandreo nisakana secrétaire so ndraiky volagna radiso eto zany any mamatinareo nisakana n'olo mpiaro Dubaï ty zegny fanjakana any Dubaï le raha nandalo marikitry ireo izy koa nareo mizaha tsara vidéo igny maty zegny le raha igny maty complète maty tsy raha mahitsy fa maty latsaka amizegny le raha mitosy le tragno izy zegny fo raha raiky fo nitosy le tragno aty tsisy tifitifitra bobokandreo micapture sara ty ary jusque artiste magnano toetsy bête be karaha io Madagasikara artiste fa malaza ny capturena la guerre tsy haiko la guerre boka izy jusque amin'ny film misy amin'ny film feky raha boka anareo
mivolezagna mangala baraka tegna fô nareo aminahy anareo ma mihevitry tsy hitan'olo aty ma raha ataonareo io aigny karaha zegny fi raha zegny nisakanandreo le raha nandalo i raha amindray tanindreo fa raha igny latsaka karaha igny izy latsaka igny amizegny nisy nitosy le atreto aloha mbola tsendriky nisy niconfirme hoe nisy olo naty fa olo naratra araiky folo niahiahindreo naty ao tsisy la grève zegny aty ho anareo managna zanaka managna vady managna papa reny aty tsisy la grève zavanareo tanàna calme tsisy olo milomay tsisy olo miady izy io nareo mahita baka amina direct izy io ty tsy sady zegny za tranquille tomobile tranquille voilà za tsy andeha zava karakory le la grève fa raha tegna tiako volagnina eto zegny anareo za miasa lofa la famille-nareo aty tsisy raha mahazo tsisy magnino zegny Abu Dhabi any tany latsiany raha zegny latsaka aveo tsisy tohiny fa eko ndraiky raha zio mandiniky karakory zegny le raha ndeha ataondro fa hatreto tsisy izy iaragna mahita tsisy raha mandalo zegny aty iaragna mahita izy io ty tsisy mba ialany hay